Ve konusu Çerkes diasporasının kültürünün araştırılmasında sorunlar. Uzunyayla örneği üzerinden bu konuyu size anlatacak. Valeri ise hemen sonrasında söz vereceğim için tekrar hatırlatayım. Rusya Eğitim Akademisi Psikoloji Enstitüsü'nde Moskova'da çalışıyor Valeri. O da Çerkeslerde sınıflar konusundan bahsedecek. Bu Rusça terminolojide aristokrat ve demokrat toplumlar diye adlandırılan soylu sınıfı olan ve olmayan Çerkes toplulukları üzerine çoğunuzun ilgisini çekeceğini düşündüğü bir konuda konuşacak. Daha sonra da Şıpsafa Asdemir gazeteci arkadaşımız. Ona da bizim gazeteci olarak kendini tanıttı. Gazetecidir sonuçta. Onu da daha sonra alacağız. Ondan önce burada olduğunu öğrendiğim bir değerli yazar var aramızda. Onu da takdim etmek isterim. Yalçın Kaya. Kendisi Çerkes değil, bir ilgi var mı bilmiyorum ama Çerkes olmayıp da kendini Çerkeslere bu konuya adamış. 2-3 ciltlik çok kapsamlı bir kitap yazmış bir yazarımız. Kendisine teşekkürlerimizi burada iletiyoruz. Ve sözü Madine'ye bırakıyoruz. Tamam. Симаков училище. Адыгэ диаспорэм и культурэ джыным ехьэлӏа ӏуэхугъуэхэр Узунейлэр жытӏэри псалъэм фӏэтщащ, ауэ Узунейлэр щысу Узунейлэм тепсэлъыхьыныр ӏейуэ сэркӏэ икӏи зы лъэныкъуэкӏэ сэ си гуапэ, ауэ ӏейуэ нэхъ гугъужыр темэу къыхэсха сызытепсэлъыхьыну къыхэсха материалращи. Мыдэ Узунейлэр зымыцӏыхухэм псалъэм папщӏэ зыгуэр щӏэсмэ, абы хуэсӏуатэ хуэдэурэ къэсӏуэтэн, сэ зыщӏыпӏэ сыщыуэмэ фэ сызэвгъэзэхуэж. Тхьэраз къызэрекӏуэлӏам щхьэкӏэ. Иджы мы си презентациер тӏэкӏу бзитӏкӏэ зэхэту сщӏащи, щӏыпӏэ дей тӏэкӏу абы сыщыуамэ, фи жагъуэ сыкъэвмыщӏ. Мыр нэхъ щӏэх, нэхъ тэрэзу къывгурыӏуэну папщӏэ гъэпса, ауэ нэгъэса дыдэ мыхъуами тхуэвгъэгъу. Иджы ӏуэрыӏуатэ щӏэныгъэм фольклористикэр нобэ зыхуэкӏуам, нобэ зытетым и теориекӏэ къапщтэу щытмэ, ядэжкъым адыгэ нысашэ жыпӏэмэ, е урыс нысашэ, е тырку нысашэ жыпӏэмэ, е псалъэм папщӏэ зы адыгэ дауэдапщэ гуэрым и цӏэр къипӏуэу мис мыпхуэдэ жыпӏэмэ, псалъэм папщӏэ щӏэпщ, адыгэ щӏэпщакӏуэ жыпӏэмэ, ядэжкъым сыту жыпӏэмэ лъэпкъ фольклор культурэхэр куэду и пэжыпӏэр, и колорыр, и дахапӏэр, и куупӏэр къэпӏуэтэну ухуеймэ, зы хэгъуэгу хэбубыдыкӏынрэ а хэгъуэгур хэгъэгум щызекӏуэ культур, лъэпкъ культурэм и вариантыр нэгъэсауэ къэптхыхьмэ, мис ар лъэпкъ культурэм и зы теплъэгъуэ хуэдэу бгъэпсыфмэ, мис ар ирокъу теориекӏэ, нобэ щыӏэ теориемкӏэ. Абы теухуауэ Тыркум къэкӏуауэ щыта экспедициехэр 90 гъэхэм ипэхэм пэщӏэдзэхэм щыщӏэдзауэ мис нобэр къыздэсым нэхъыбэу къыдагъэкӏыфар я материалхэр зытеухуауэ щытар нэхъыбэу Тырку хэгъуэгум диаспорэм ирикӏуурэ ятхыжыфыр нэхъыбэ зэратхыжыным убгъуауэ мыстурэ географие псори зэраубыдыным яужь итурэ ирикӏуахэр икӏи дэгъуэ хъуахэр зынэхъуауэ икӏи дэ зи яужь дитыр зы хэгъуэгу хэдубыдыкӏынщи псалъэм папщӏэ Узуняйлэр хэдубыдыкӏынщи мис мыр зэрыщыта и тарихъыр, и культурэм и тарихъыр илъэсищэрэ щэ ныкъуэм къриубыдэу сыт къыздыраха. Сыт ягъэкӏуэда, сыт яхъумэфа? Псалъэм папщӏэ, хэкуми щымыӏэж гуэрхэр къыдебгъэувэу иджы. Мис мыр щӏэныгъэлӏхэр мыбы къыщыкӏуэкӏэ сыт зылъыхъур, сыт къагъуэтыр жыпӏэу ущӏэупщӏэу щытмэ, мис мы дэ ттхыж материалхэр щы екӏуэлӏэгъуэм бгъэдыхьэкӏищкӏэ убгъэдыхьэ хъуну. Япэрауэ зэрыжысӏащи, фольклористик бгъэдыхьэкӏэр, хъыбархэр, уэрэдхэр тӏэкӏуи нэхъ иужьыӏуэкӏэ и гугъу сщӏыну абы ар дотхыж. Антропологием теухуауэ убгъэдыхьэ хъуну губгъуэ жытӏэн, губгъуэ щыжысӏэкӏэ Узун-Яйлэ губгъуэ. Абы къинэмыщӏу бзэ, бзэ щӏэныгъэм теухуауэ Абы щызекӏуэ культур диалектыр жытӏэн, диалект, фольклор диалект, культур диалект щыжысӏэм дей абы бзэ щӏэныгъэм къригъэкӏ диалектым хуэдэ техуэу щыткъым. Псалъэм папщӏэ, хьэтыкъуей диалект, къэбэрдей диалект е беслъэней диалект щыжытӏэм дей ара дыдэкъым къикӏыр. Фольклор диалект щыжытӏэм дей мис мы Узун-Яйлэм Ери къэбэрдей, ери хьэтыкъуей, ери абэзэхэ, ери абазэ, езым зэригъэпэща езым и диалект, культур диалект гуэр, адрейхэм къазэрыщхьэщыкӏыр. Иджы мы хэхэсым щыттхыж материалхэр ипэ дыдэу сыткӏэ сэбэп жыпӏэу ущӏэупщӏэу щытмэ, ӏуэрыӏуатэ щӏэныгъэр е лъэпкъ щӏэныгъэр, этнографиер, этнологиер хэкум зэрызэфӏэувэ лъандэрэ псалъэм папщӏэ зридауэ гупсысэ гуэрхэр, иджыри нэмыгъэса, нэмыщӏысауэ зы тхыгъэ лэжьыгъэ гуэрхэр щытмэ, абы къыхэхуэ упщӏэхэм и жэуап куэдыр диаспорэм къыщыдогъуэтыж. Мис абы теухуауэ зы псалъэ Зызгъэщӏагъуэу зы псалъэ гъэщӏэгъуэн хуэдэ стхат верификация жери, абы къикӏыр уплъэкӏужын. Иджы псалъэм папщӏэ хэкум щӏэныгъэлӏхэр зыгуэрым иридауэ щытмэ, мис жыдоӏэ диаспорэм мыпхуэдэщи, и пэжыпӏэр мыра, сыту жыпӏэмэ, ар адыгэ диаспорэм и нэщэнэ закъуэкъым, мыр зи нэщэнэр сыт хуэдэ диаспорэри ара. Илъэсищэрэ щэ ныкъуэр ипэ къокӏ, культурэр къыздрехь, хамэ хэгъуэгу къызэрыкӏуэр ещӏэри, диаспорэм зэрихабзэу консервацие ещӏ, зэтреубыдэ, зэтреӏыгъ зэрылъэкӏкӏэ. Къэзыухъуреихь дунейм абы зэрыпэщӏэтыфкӏэ пэщӏэтщ, ауэ культурэм и нэщэнэ нэхъыщхьэхэр диаспорэм нэхъ зэтеубыдауэ зэриӏыгъыфыр, ари щӏэныгъэм и теориемкӏэ наӏуэу щыӏэу щытщ, псоми къызэдащтауэ. Иджы дэ ттхыжхэр тӏууэ бгуэш хъуну, нэхъыбэу зэщхьэщокӏ, ауэ нэхъыщхьэу дэ псалъэм папщӏэ сэ сызылъыхъуэхэр япэ дыдэрауэ классик фольклор, классик ӏуэрыӏуатэ жыхуэтӏэр, хэкум къраха пасэрей хъыбархэр, уэрэдыжьхэр, псалъэжьхэр, гъыбзэхэр, абы къинэмыщӏу Узун-Яйлэ къэкӏуа иужькӏэ мыбы къыщыхъуа, къыщыщӏа къэхъукъащӏэхэм я хъыбархэр, цӏыху цӏэрыӏуэхэм ятеухуа хъыбархэр. Мыр псалъэм жыӏэгъуэкӏэ зы щапхъэу къэсхьынщи, зыгуэркӏэ фыхуэзамэ, нэгъабэ къыдэкӏауэ щыта Щоджэн Алий тхьэмадэм Тхьэмахуэ дахэ Валид абы жиӏэжауэ щыта тхылъыр, жиӏэжауэ щыта хъыбархэр зыдыхьа тхылъыр мис мыбы и зы щапхъэу щыт классик фольклорыр. Етӏуанэ бгъэдыхьэкӏэри антропологие аспектыр мыр цӏыхум бгъэпсалъэурэ, интервью къыӏипхыурэ, езым и гъащӏэ гъуэгур къызэрекӏуэкӏар жебгъэӏэжурэ, абы щыщу мис мыр, мис мыр лъэпкъ культурэм ипсыхьа зы гупсысэ, мыр мыдрей дуней зыхэпсэукӏым къыхэкӏа зыгуэр жыпӏэурэ зэхэбдзыжурэ, моделыр дэнэ къикӏыу, дэнэ кӏуэми, мис мы жылэр ар кърипхутэжыну зы ӏэмал. Мыри къэстха щхьэкӏэ, тӏэкӏу итӏанэ иужьыӏуэкӏэ мы лэжьыгъэр зыхуэкӏуэжын хуейуэ, зыхуэкӏуэжын хуей лэжьыгъэхэр иджы зэгуэрым Кайсар Хасэм академик дыдэу, академикыу зы конференц иригъэкӏуэкӏмэ, абы къэкӏуэтэн, мыхэм хузезгъэщӏынкъым. Иджы нэхъ сыкъызытеувыӏэнур Узун-Яйлэмрэ Адрей адыгэ хэгъуэгухэмрэ тӏэкӏу зэбгъапщэмэ лӏыгъэм и гуэр. Иджы Узунейлэм езыр зэрыхэгъуэгу щхьэхуэр, езым и дуней еплъыкӏэ, и дуней тетыкӏэ зэриӏэжыр Узунейлэм и закъуэкъым, а къэптхыхьыж хэгъуэгум зы анклав жытӏэн. Дэ ди щӏэныгъэм анклав псалъэр тӏэкӏу фэфейм емыщхьу къапсэлъыр, хэгъуэгу гуэрым зы жеографи къэтхъыхьауэ зы щӏыналъэ гуэрым ису зи культурэ, зи бзэ, зи щытыкӏэ зэтехуэ жылэм абыкӏэ апхуэдэу йоджэри, Узунейлэр зэрыжылэ щхьэхуэ гуэрыр фӏыуэ езым ещӏэж. Иджы псалъэм папщӏэ, нэхъыжьхэр щыбгъэпсалъэм дей сэ модэ сыщыӏат, Тыркум нэгъуэщӏ хэгъуэгухэм, е мыдэ сыщыӏат, мобы сыкӏуат, сыкъэкӏуэжати, дэ диӏэм хуэдэ щыӏэкъым, жаӏэ. Абы къикӏыр зы лъэпкъыщхьэ гуэр, зы тыркубзэкӏэ жысӏэнщ, зы kimlik, yerel kimlik гуэр иӏэ, ар наӏуэщ. Иджы ар иджы нобэ псоми зыдогуэш, мыр тэрэзкъым, интеграцэра, дэ дыкъытпэщылъыр, псоми адыгэм зы зытщӏыжын хуей жари апхуэдэуи жаӏэ, ауэ лъэпкъ культурэм и псэр зыхэтыр, и лъынтхуэр здэщыӏэр, мис а yerel kimlikра ахэр тебгъэт. Мис иджы псалъэм папщӏэ зыщывгъэгъупщи, лъэпкъышхуэм зызэревгъэзэгъыным яужь фит жызыӏэхэм япэ дыдэу зыпэщӏэувэнур yerel kimlikра. Черкес жыфӏэжӏэну, Кавказ жыфӏэжӏэну, ауэ мис мыпхуэдэ къэхутэныгъэхэр апхуэдэ идеологием езэгъкъым, сыту жыпӏэмэ и псэр зыпытыр икӏи щхьэж къызыщалъхуа щӏыналъэмрэ абы епха культурэмрэ епхащ, дауэ жысӏэн, епхауэ къокӏуэри, абы мыхьэнэшхуэ иӏэ. Икӏи абы теухуауэ псоми фощӏэ, мыбы щӏэуэ зыри жысӏэнукъым, си Узуняйлэжь жиӏэмэ зыгуэр къокӏ абы. Мыдэ иджыри зы щӏэныгъэ термин гуэр жысӏэнщи, персонификацие къыгурыӏуэгъуэ мыхъункӏи хъун, ауэ зы псэ пыту зыгуэру къызыщегъэхъуа, зы цӏыху хуэдэу, зы зыщӏэ хэтми, человек какого рода, но зы цӏыху, зы псэущхьэ, зы мис хуэдэу къыщохъур. Узуняйлэжь жиӏэм де си Узуняйлэжь мыгъуэ дэнэ ущыӏэ жаӏэ, модей абы къыщытепсэлъыхьым де абы къыпкърыкӏыуи Узуняйлэ хабзэщ фощӏэ фэ псалъэм папщӏэ гъунэгъу анклавхэм Гёксуным, Сивасым нысашэ къыщыдахым де сыт хуэдэ хабзэкӏэ тщӏыну, Узуняйлэ хабзэкӏэ тщӏыну жэуэ щыщӏэупщӏэм де абы къикӏыр классику хэкум кърахауэ адыгэ хабзэкӏэ тщӏыну жиӏэу щӏэупщӏура. Е Узуняйлэ тхьэмадэ щыжаӏэм де къикӏыр езыхэм къагурыӏуэж Узуняйлэ щӏалэ къыпыпщэ хъуну адэкӏэ. Иджы гъэщӏэгъуэн дыдэу гъэщӏэгъуэныр Узуняйлэм ис субэтносхэр, адыгэ лӏакъуэхэр къапщту щытмэ, хэт сымэ, къэбэрдейхэр, хьэтыкъуейхэр, абазэхэр, абазэри адыгэу дгъэувынщи, ипэрей лӏыжьхэм зэрыжаӏэу щыта, къызэралъытэжу щытам хуэдэу адыгэу жытӏэнщи, иджысту дей. Абазэхэр щымыхъукӏэ, мыдрей иджысту къезбжэкӏа лӏакъуищри аристократик адыгэ лӏакъуэхэм хабжэ. Иджы хэкум щисым щыгъуэ тафэм тесахэр, мыбы къэкӏуа иужьынкӏэ апхуэдиз километр мин бжыгъэ къызэпачри, минрэ километрэ минрэ щийрэ зи лъагагъ платом йотӏысхьэри, зэхуэщӏауэ я гъащӏэм зыкъыхэмыӏэбу илъэсищэ къахьа, дапщэ нэхъыбэу къахьа. Иджы апхуэдэ увыпӏэ щихьэм де мо тафэм тесахэм я менталитеткӏэ бгырысым ещхь мэхъу. Ар гъэщӏэгъуэну Валерэ тхьэмадэм нэхъыфӏу къыжиӏэн сэ си яужькӏэ, ауэ тафэ, тафэтес аристократик лӏакъуэхэр мыбы къокӏуэри я дуней иджы мо дуней иджы псалъэм папщӏэ тафэтесхэмрэ бгырысхэмрэ зэрызэпащӏагъэувэ нэщэнэхэр къапщту щытмэ, тафэм тесхэм бгырысхэр щӏагъуэ зэрамыпэсу, иджы лъэпкъышхуэм я бзэр ямыщӏу, сэ сщӏэрэ культуркӏэ къыкӏэрыхуауэ, къалэм къэкӏуа иужьынкӏэ дэгъуэщыхь, мис ауэдэу зы анекдотхэр пылъу нэгъуэщӏу, ар дыдэ Узуняйлэм пылъ хуэдэ мэхъу, Къайсэр къэкӏуа нэужь гъэщӏэгъуэну зызэбледз. Иджы Нетӏэ зэрыжысӏащи, мис мы Узуняйлэ жьы жэуэ къыщапсэлъым дей пасэрей тыркубзэри тыркубзэм фыкъеджэмэ къэфщӏэн зы дуней гуэр къепщӏэкӏауэ а псалъэм тырку псалъэ пэтми адыгэбзэм къыхыхьауэ хэпх мыхъуну зы дамыгъэ гуэру къоув. Иджы мы Узунейлэ щыттхыж текстхэм мыпхуэдэу къапщтэу щытмэ, ар дэтхэнэ зы фольклорми, фольклор материалми хуэпхь хъуну. ӏуэрыӏуатэм тхыдэм и фактымрэ ӏуэрыӏуатэм и фактымрэ жери, то есть лӏыжьым къиӏуэтэжыр ипэжыпӏэкӏэ къэхъуа хьэмрэ гуемыӏу дыдэу зэзэмызэ щыжаӏэ пэжкъым лӏыжьым жиӏэр щоуэ. Нэгъуэщӏ псалъэ жысӏэнри. Иджы мис ар тарихъым зэрыжиӏэ дыдэм техуэн хуей хуэдэу къащохъу куэдым, апхуэдэу щыткъым а щӏэныгъэм и лъэныкъуэкӏэ. Сыту жыпӏэмэ, тарихъым къитхыхьыжыр зы гъащӏэ, фольклорым къитхыхьыжыр нэгъуэщӏ гъащӏэ. Иджы а тӏур щызэтехуи мэхъу, щызэтемыхуи мэхъу, ауэ абы щхьэкӏэ абы къикӏыркъым фольклорым и уасэр нэхъ мащӏэу, нэхъ пуду, сэ сщӏэрэ, абы социал мыхьэнэуэ иӏэр нэхъ мащӏэ хуэдэу, нэхъ къех хуэдэу абы къикӏыркъым. Уеблэмэ, езы культурэр, лъэпкъ культурэр къапщтэу щытмэ, псом хуэмыдэу тхыбзэ зимыӏэ диаспорэм деж лъэпкъ культурэ жыхуэтӏэжыр езы диаспорэм и фольклорыра нэхъыбэу. ӏуэрыӏуатэкӏэ зэӏэпахыу кърахьэкӏыр. Иджы псалъэм папщӏэ мыр куэдрэ сфӏэфӏщи къызохь мы щапхъэр. Тхыдэ фактымрэ фольклор фактымрэ зэрызэпэщӏэувэр, къэхъуа-къэщӏар. Иджы хьэщхьэвылъэ жери нарт эпосым зы шынагъуэ гуэр хэтщ. И щхьэр хьэщхьэу, и лъакъуэр вы лъакъуэу. Иджы нарт лӏыхъужьыр зекӏуэ щежьэкӏэ, мис ар зыблэкӏын хуей, зи лӏыхъужьыгъэ къигъэлъэгъуэн папщӏэкӏэ зыблэкӏын хуей зы шынагъуэ гуэру макъ мысткӏэ къыпэджэжу, е къеджэмэ, ӏуплъэмэ, игъэмэхуу, ӏуплъэнкӏэ ӏэмал зимыӏэу зыгуэру зы шынагъуэ гуэру ауэдэу нарт эпосым хэт. Иджы мыр зэи хуэдмыгъэфащэу Узунейлэ щыттхыжыфын хуэдэу зы нэхъыжь гуэрым кӏуэрыкӏуэм тету мы псалъэр щыжиӏэм щыгъуэ, мыр сыт жытӏэри дыщӏэупщӏэу дыщыхуежьэм щыгъуэ, хьэщхьэвылъэр жери къригъажьэри, иджы Узунейлэм и хьэщхьэвылъэр гъэщӏэгъуэн. Хьэщхьэвылъэр жызыӏэжа лӏыжьыр Къарс щызэуауэ сэфэрберлыкым хэтауэ, жи, гъэр хъуауэ, эсир хъуауэ, хьэщхьэвылъэм яубыдри жи эсиру. Иджы зэрыхъумкӏэ хьэщхьэвылъэр хэт хъур Тыркум къезэуа урысырагъэн, зыщыпсэури Сибириещ хьэщхьэвылъэр. Хьэщхьэвылъэм эсиру яубыдри жи, ягъашхэ, тӏэу ягъашхэ, ягъашхэри жи, къыӏуохьэ, амбарым щӏадзэри жи, тӏу ягъашхэри къыӏуохьэри жи, мыстым и лъэдакъэр зэгуиупщӏыкӏри, щэ-тӏо дищӏамэ щӏашри яшх жи, гъэрыр. Абы иужьынкӏэ зы бзаджэу зы гъусэ иӏэти жи, куэд умышх жиӏащ, мыр щӏэх пшэр дыхъумэ дашхынущ, жери жиӏа, иджы а хьэщхьэвылъэхэм къаӏэщӏокӏ зыгуэрурэ, тӏури къокӏуэри, жи, къожьэри, къакӏуэмэ, къакӏуэрэ, къакӏуэмэ, мохэр яужь итурэ, жи, денизым къосри, мыл зытрищӏам мылым техьэфкъым, жи, хьэщхьэвылъэ мэцӏантхъуэри. Иджы абдеж мылым къызэрысу, жи, къытохьэхэри, къакӏуэмэ, къакӏуэрэ, хьэщхьэвылъэ мылым къытехьам мэцӏантхъуэ, мэджалэри къакӏэрохури, лӏыжьыр жызыӏэжыр Узунейлэ дыкъэкӏуэжащ, жи апхуэдэу. Иджы мыр уеплъмэ, зы телъыджэлажьэу зы игъащӏэкӏэ мыхъун гуэрщ. Жызыӏэжа нэхъыжьхэми ар щызэхахам илъэсипщӏ пщыкӏутӏ зыгуэрхэр я ныбжьу апхуэдэти. Иджы мыр зы щапхъэу къыщӏэсхьар ӏуэрыӏуатэм и фактымрэ ар ипэжыпӏэкӏэ къэхъуауэ апхуэдэу къызэраӏуэтэжыр я фӏэщ езыхэм я фӏэщ хъужуэ. Ауэ мыр метафор, урысым и метафорэра. Иджы мис мыр къапщтэу щытмэ, псалъэм папщӏэ, иджыри зы жиӏа Мис псалъэм хуэдэу зэхэпхынкӏэ хъуну Узунейлэм. Узунейлэм ди хабзэр зыухуар Жэбагъыщ. Жэбагъы щыпсэуар сыт щыгъуэ? Узунейлэр къыщытэджари сыт щыгъуэ? ӏэмал иӏэкъым Жэбагъы Узунейлэ хабзэм зыгуэр хуиӏэнкӏэ хъуну. Анахронизм зэманкӏэ илъэсищэ ипэкӏэ псэуа епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм. Ауэ ӏуэрыӏуатэр зезыхьэ лӏыжьым е нанэм ар езым и менталь, и менталитеткӏэ езым и фӏэщ дыдэ хъууэ ар абы и гъащӏэр къэзыуху къызэрытезгъэпсыхьу зы факт жытӏэн. Иджы япэ дыдэу мыдэ сыкъыщежьэм щыгъуэ Краснодар аэропортым зы щӏалэ хэкум нэкӏуэжауэ щопсэу, таксиджийуэ мэлажьэ. Езыр Самсун щыщу зы убых щӏалэ. Адэкӏэ хуэмурэ къригъэжьащ Тыркум ис адыгэхэм тепсэлъыхьым хуэдэу жиӏа, фэ фыздэкӏуэ Узунейлэр зыри хъунукъым, ахэр жылэ феодалите я гупсысэкӏэ къыкӏэрыхуахэщ, цӏыхур, цӏыхум, зы цӏыхум зы цӏыхур егъэцӏыкӏу, жаӏэ, мор, мыр. Сытми фэ сэ нэхърэ нэхъыфӏу фощӏэ Узунейлэм адрей хэгъуэгухэм щыжаӏэращ щыӏэр. Иджы ар къапщтэу щытмэ, япэ дыдэу Узунейлэр и хьэл-щэныр къыщаӏуэтэным де адрей адыгэхэм, Тыркум ис адрей адыгэхэм къыщаӏуэтэным де ипэ дыдэу ара жаӏэр, социал социал ӏуэхур пщыгъэ-уэркъыгъэм теухуауэ Узунейлэм зы щхьэхуэныгъэ зэрыхэлъыр. Иджы мыбы и щхьэ, мы жылэм и щхьэ кърикӏуар мыбы теухуауэ утепсэлъыхьми, утепсэлъыхьми мыдэ зы утемыпсэлъыхьмэ нэхъ щыжаӏи къохъу. Ауэ сэ зэрысфӏэщӏымкӏэ езы Узунейлэр зы щӏыпӏэ нэса, и гупсысэ зиужьмэ зиужьурэ зы щӏыпӏэ нэса мыбы щытепсэлъыхьыфын зы гупсысэ зы лъэхъэнэ гуэрым нэсащи, иджы псалъэм папщӏэ хэкум къыщикӏам щыгъуэ классикэу къэбэрдей жылагъуэ гъэпсыкӏэ Ахьейм илъэсищэрэ щэныкъуэм илъэсищэм итӏанэ кӏуэцӏкӏэ Узунейлэм ихъумэфаӏым, псалъэм папщӏэ пщы-уэркъымрэ унэӏутымрэ я зэхуаку дэта зы лӏакъуэ лъхукъуэлӏкӏэ зэджар дэхуа е лъхукъуэлӏыр сыт жэуэ ущӏэупщӏэмэ лӏыжьхэм псалъэри ящӏэ, ауэ лъхукъуэлӏри пщылӏри зыуэ къалъытэ унэӏут закъуэр. Иджы мис а системэр тӏэкӏу зэщыгъуа щыгъуэ зэпкърыхыжу щыхуежьэм щыгъуэ хэкум къыздраха классик терминхэр зыгуэрхэр хэкӏуэдыкӏыжа, зыр зым хыхьэжа хуэдэу хъуа. Иджы ари псалъэм папщӏэ хэкум уэркъыр къызыхашэу щыта лъхукъуэлӏыр лъхукъуэщо къабзэр, мис а классыр Узунейлэм щыгъупщэжа. Системэр къыщыкъутэм щыгъуэ пщы-уэркъыр зыуэ мыдкӏэ мыдрей адрейуэ хъуа щхьэхуэу къэнэжа лъхукъуэлӏыр, пщылӏыр, жейщ, егъэщхьэхуэ, мыдрейр егъэщхьэхуэ, тӏу зэрищӏыкӏа хуэдэу щытщ. Иджы псалъэм папщӏэ хэкум апхуэдиз дыдэу классик системэм къэзытхыхьхэм гулъытэ зыхуащӏу пӏэрэ жызоӏэ зэзэмызэ хэкум и лъхугъэ уэркъ жери зы термин къыхокӏуэ ар Узунейлэм хуэдэу къапсэлъ. Итӏанэ гъэщӏэгъуэну хэкум мыбы тетхыхьхэм къамыпсэлъу зы термин къэжэр жери, а къэжэрыр къыздикӏари ар ӏуэху щхьэхуэкӏэ утепсэлъыхьын мы псалъэм, ауэ иджы гъэщӏэгъуэныр лӏыжьхэр мыбы щытепсэлъыхьым дей адыгэмрэ уэркъымрэ синоним хуэдэу къокӏуэ. Адыгэ жиӏэмэ уэркъ къригъэкӏыу, уэркъ жиӏэмэ адыгэ къригъэкӏыу апхуэдэу щыхуэзэ къокӏуэ. Иджы ӏуэрыӏуатэм и еплъыкӏэр тӏууэ зэщхьэщокӏ. Зы еплъыкӏэмкӏэ уэркъыгъэр анэкъилъхущ жеӏэ, уэркъыу къалъхун хуейщ, жи псалъэм папщӏэ уэркъ лӏакъуэ гуэрхэр, дыжьыныгъуэ уэркъыр, уэркъышхуэхэр жыхуэтӏэр зы псалъэкӏэ жыпӏэу щытмэ, ар пэжщ, анэкъилъхуу къыдокӏуэ. Иджы етӏуанэ еплъыкӏэр уэркъыгъэр лӏыгъэщ е лӏыфӏыгъэщ, жери мис апхуэдэуи зы еплъыкӏэ щыӏэ, ар ӏуэрыӏуатэ текстхэращ зэрызэщхьэщигъэкӏыр. Ещанэуи Уэркъыгъэр икӏи анэкъилъхущ икӏи лӏыгъэщ, тӏури къызэдеубыд жеӏэ. Иджы мыр хэкум шэч хэмылъу къыздрахауэ щытауэ зы еплъыкӏэ къыщӏэкӏын ещанэ. Ауэ иджы аргуэру зы щӏэныгъэ термин жысӏэну синкретик жиӏэмэ, зэкъуэпч мыхъуну, мис мы икӏи анэкъилъху икӏи лӏыгъэщ жиӏэр, зэкъуэпч мыхъуну синкретическое восприятие, понимание. Иджы лӏыжьхэр мыбы гъэщӏэгъуэну текстхэр икӏи щыӏэ хуэдэ, икӏи щымыӏэ хуэдэу щытщ. Ущӏэупщӏэмэ, псалъэм папщӏэ, уэркъым и дуней тетыкӏэ, и хабзэ, сэ сщӏэрэ нэгъуэщӏ мор мыр жэуэ къыщебгъажьэм дей, дэ ахэм дытепсэлъыхьыркъым жиӏэнщи, зыри жиӏэнкъым, етӏуанэ гъуэгу, зы илъэс, илъэситӏ текӏа нэужьынкӏэ укъокӏуэри, аргуэру зэ ущӏоупщӏэжри, ар дыдэм папщӏэ кърегъажьэри хъарзынэу жеӏэ лӏыжь дыдэм. Абы къикӏыр иджы зы тхьэмадэ гуэр ттхыжти, и щхьэгъусэм и сурэт дигъэлъэгъуат, куэд щӏакъым дунейм зэрехыжрэ жери, еплъыт жиӏэт, дахэкъым, амэ дахэщ, жери къыдигъэлъэгъуауэ щыта. Иджы абы ещхьу зыгуэр мы текстхэр щыӏэкъым, ауэ щыӏэщ. Иджы дытепсэлъыхькъым, ауэ дытопсэлъыхь. Мыр мы текстхэр щӏэпсэум иджыри къэс къыщӏэгъуэгурыкӏуэм зы социальнэ мыхьэнэ иӏэура, а социальнэ мыхьэнэм и мыхьэнэ дыдэр къэдмыхутауэ, къэдмыубыдауэ, мыхэр иджыри къэс Узун-Яйлэм щӏызэрихьэр наӏуэкъым. Иджы кӏэщӏу псынщӏэу сыӏумэ, зэманыр нэсауэ сыуха. Иджы мыр блэзгъэкӏынщи, иджы уэркъыгъэр анэкъилъхуу фӏэкӏа зымылъытэ дискурсым, мис а псалъэмакъым зыгъэщӏэгъуэну соматизмхэр жери, ӏэпкълъэпкъым ехьэлӏа псалъэхэр куэду къегъэсэбэп. Иджы псалъэм папщӏэ, уэркъымрэ лъхукъуэлӏымрэ е уэркъымрэ пщылӏымрэ щызэпэщӏигъэувэм дей, ӏэпкълъэпкъым щыщу терминологиер къигъэсэбэпу щыхуежьэм дей, псалъэм папщӏэ, гур, лъыр, напщӏэр, набдзэр, нэгур, лъэдакъэр, лъапщхьэр. Мис ахэр хэту куэд. Лъэбдыгъуэр. Лъэбдыгъуэр мифологие ӏуэхущ, ар зи лъэбдыгъуэ ихамрэ имыхамрэ ар тӏэкӏу щхьэхуэщ абы къетпхынур иджыпсту. Ауэ иджы лъэдакъачэ жиӏэмэ, зыхуихьыр зыра, лъэбщабэ жиӏэмэ, зыхуихьыр мыдрейра. Иджы псалъэм папщӏэ нэпщӏэ ӏувхэр жиӏэмэ, зыхуихьыр зыра, зытепсэлъыхьыр. Мис апхуэдэурэ зэтепщӏыкӏауэрэ къокӏуэ мыхьэнэкӏэ. Иджы псынщӏэу сыпсэлъэфынурэ, сыиджыпсту къэсыхуну. Иджы етӏуанэ еплъыкӏэ уэркъыгъэр анэкъилъху мыхъуу, анэкъилъхуу мыхъуу, лӏыгъэкӏэ, лӏыфӏыгъэкӏэ, губзыгъагъэкӏэ, зауэкӏэ, сэ сщӏэрэ апхуэдэурэщ къызэрахьыр жэуэ, мис а дискурсым а еплъыкӏэм упхрыплъу щытмэ, япэм езым жаӏэр пхрагъэкӏыну щыхуейм дей лӏот хэт жыхуаӏэр, Жэбагъы улӏмэ улӏакъуэщ, нэмыс уиӏэмэ, унэмысмэ убеслъэнщ жэуэ жызыӏари Жэбагъы жиӏауэ ягъэув. Иджы псалъэм папщӏэ епщыкӏутӏуанэ лӏэщӏыгъуэм хэкум къэкӏуауэ щыта Лангборд зэрыжиӏар зи джатэ жаныр, зи бзэ ӏэфӏыр, зи ӏэнэр тӏощӏитӏыр, жери псэлъафэ къехь, уэркъым теухуауэ. Узун-Яйлэ лӏыжьхэм жаӏэм уедаӏуэмэ, уэркъым и джатэ, и жьабзэ, и чысэщ. Зэтехуэ къокӏуэ. Иджы мыхэр ипэрей еплъыкӏэмрэ етӏуанэ еплъыкӏэмрэ зэрызэщхьэщыкӏым и зы нэщэнэу къакӏуэр лӏыжьхэр жэназы ӏэӏэтым, ӏэ сэмэгу ӏэтым зэрытепсэлъыхьыра. Иджы мыр ӏэ сэмэгу ӏэтым хабзэр зэраӏэтыжам теухуауэ щыжаӏэкӏэ иджы унэ хьэдэ жи, къуажэ хьэдэ, жылэ хьэдэ жери зэщхьэщокӏ жиӏэ. И ӏэ сэмэгур зэриӏэтым и лъагагъым теухуауэ хьэдэм хуищӏ пщӏэм и гугъу щищӏым дей апхуэдэу зэщхьэщидз щыуэ. Иджы ущӏэупщӏапэмэ, хэтым мыр лъэпкъыгъэм епхауэ жаӏэ, и къежьапӏэри арагъэн, ауэ иужькӏэ мы системэр къэкъутэжа иужьынкӏэ гугумэм Гуманистик еплъыкӏэхэр текӏуэ хъуа иужьынкӏэ унэ хьэдэ, жыг хьэдэ, къуажэ хьэдэ щыгъуакӏуэ къэкӏуам я ӏэр зэраӏэтым зытеухуауэ жыхуиӏэр цӏыхум и цӏыхуфӏыгъэ, жи цӏыхум и лӏыгъэ, и зэфӏэкӏ жылэм хуищӏам хуэдизымкӏэ пщӏэ зэрыхуащӏыр кърагъэлъагъуэ апхуэдэщ. Иджы мы текстхэм нетӏэ зэрыжысӏащи, щапхъэр куэд, ауэ псори сэ къэсхьыфынукъым, псоми сытепсэлъыхьынукъым. Иджы сыт щхьэкӏэ мы текстхэр икӏи щымыӏэ хуэдэу, Узуняйлэм икӏи хуэмейуэ, игъэпщкӏу хуэдэу тепсэлъыхьыну хуэмейуэ щыӏэ хуэдэу икӏи щымыӏэ хуэдэу щӏыщытыр. Зы лъэныкъуэкӏэ мы текстхэм социал къалэну иӏэр къапщтэу щытмэ, лъэпкъыщхьэр хъумэным теухуауэ мэлажьэ ӏуэрыӏуатэр. Сыту жыпӏэмэ, адыгэхэми нэгъуэщӏ лъэпкъхэми аристократик моделыр, щэныр, хабзэр, дуней тетыкӏэр аристократик классым щынэмыщӏауэ зэрылъэпкъыу щапхъэ яхуохъури, мыр адыгэм и щытыкӏэ, уэркъым и щытыкӏэ къудей мыхъуу, езы адыгэм и щытыкӏэу дунейм хыхьа хуэдэу, апхуэдэу нэгъуэщӏ лъэпкъым зыкъригъэлъэгъуну яужь щитым деж, мыр ӏэмал имыӏэу мис мы текстхэр ущиехэр, уэркъым хуэфащэр, хуэмыфащэр, мис ар къыжиӏэн, щыжиӏэжым дей, мыр и лъэпкъыщхьэр этник кимликым теухуауэ мэлажьэ. Етӏуанэу, ну, зэрыгурыӏуэгъуэщи, хабзэмрэ адыгагъэмрэ теухуа лъэпкъ щӏэныгъэр яхъумэ мис мыпхуэдэ ӏуэрыӏуатэхэм. Лӏыжьхэм щыжаӏэжым де куэд къыщӏохуэ щӏэныгъэм, бзэм теухуауэ икӏи псалъэм щхьэкӏэ щӏагъыбзэр къызыщӏэхъу щапхъэ закъуэ къэсхьынщи, тхыцӏафэр тхыцӏафэу, гъущӏыфэр гъущӏыфэр гъущӏыфу, джабафэр джабафэу жери зэщхьэщехури. Мис ар а щытыкӏэм, а цӏыху щытыкӏэм и моделу и щӏагъыбзэу къеӏуатэ. Иджы зы лъэныкъуэкӏэ мис ар а текстхэм ягъэзащӏэ къалэнхэм фӏыгъуэ жыӏэн хэлъу мис ар къэтлъытэн хуей, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ къапщтэу щытмэ, иджырей дунейм урбанизацэм, глобализацэм дауэрэ зэрыхэзэгъэну жери йогупсысри, иджы псалъэм папщӏэ уэркъым зыхуигъэфащэмрэ зыхуимыгъэфащэмрэ теухуауэ адыгэр абы щыщӏапӏыкӏакӏэ уэркъ къудейра зэрыадыгэу мис а гъэсэныгъэм тету къыщыхъум дей, иджы нобэрей дунейм ар хыхьэну яужь щитым дей сыт къэзылъахъэр, сыт зэран къыхуэхъур? Мис мы идеологиемрэ мы гупсысэкӏэмрэ иджырей дунейм хэпсэукӏыфыным теухуауэ зы лъахъэ къриту пӏэрэ, и лъахъэу пӏэрэ жэуэ уегупсысмэ, ари хэлъщ. Псалъэм папщӏэ, иджы Эркан къызжиӏэжауэ зыгуэр жысӏэжынщ, япэ дыдэу жиӏа тырку щӏалэжь цӏыкӏухэм я щапхъэм, ну, сэ псалъэм папщӏэ ахъшэм и антропологием тӏэкӏу теухуауэ згъэпсалъэхэр цӏыхухэр мыр япэрей сомыр, япэрей лирэ ахъшэр, парэр дауэрэ къэблэжьа хъуа жэуэ зы упщӏэ хэтти, зыгуэрхэм жаӏэжауэ щыта ди адэ-ди анэхэм ар щащӏэм жытхуадаӏым къыдэшхыдащ, къызыхэкӏар пщыгъупщэжри, тырку щӏалэжь цӏыкӏухэм я гъусэу уэрамым щӏакхъуэ пщыру дэтащ. Жари къыдэшхыдэри жиӏа ахъшэт, абы иужькӏэ ахъшэ къэлэжьын ӏуэхум егупсысыжаӏым жери. Мис апхуэдэ щапхъэр куэд адыгэм зыхуигъэфащэмрэ зыхуимыгъэфащэмрэ ӏэщӏагъэкӏэ псалъэм папщӏэ сыт хуэдэ ӏэщӏагъэми пэрыхьэнкъым адыгэр. Иджы мис абы теухуауэ мис мы текстхэр зэрылажьэр дэ дызэрагъэсам хуэдэ къабзэу дыхуей дыхуэмейми ди бынри щӏызыдогъэдэӏукӏэфыр, мис мы текстхэм къалэну яӏэр нобэрей адыгэ жылэр псалъэм папщӏэ Узуняйлэр къыздикӏымрэ здэкӏуэмрэ социал проблемэу къыпэщылъымрэ куэдкӏэ епхащи, мор уэркъ, мыр уэркъ жэуэ утемыпсэлъыхьу процессыр, системэр, дамыгъэр, щӏагъыбзэр зэрылажьэм нэхъ утепсэлъыхьу щытмэ, нэхъ утетхыхьу щытмэ, сэ си гугъэмкӏэ Мы жылэм и гурыгъу-гурыщӏэ, и дагъуэ, и проблем гуэрхэр къиӏэту, еплъу зэригъэзэкӏуэжыным теухуауэ зы акъыл лъэщ хуэдэу къысфӏощӏ. Тхьэращ къысхуэӏуэху. Evet, az kullanılan süreleri makineye ekledik. Aslında kitabının tanıtımını da ben burada duyuracaktım ama kitabı okumaya bir konu bıraktım, her şeyi anlattım. Yine de haberi olmayanlar için duyurayım. Yarın Kaynarca Festival'de kitabı, yeni çıkan kitabını imzalayacak. Çerkes Mitolojisi Ansiklopedisi daha önce Rusça olarak yayınlanmıştı. Türkçe çevrildi. Basıldı. Yarın bu konularla ilgilenenler kitaba ulaşabilir. Şimdi fazla uzatmadan sözü Valeri Zaforov'a bırakalım.